Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен. Студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хӑшӗ-пӗри ӗлкӗреймест, республика Пуҫлӑхӗ пӗлӳ ҫурчӗсене мӗнле хатӗрленине асӑрхасах тӑрать. Парӑмшӑн кӑларса яраҫҫӗ, тӗп хулара вӑхӑтра хваттершӗн тӳлеменнипе приставсем 20 ытла адреспа ӗҫлеҫҫӗ. Пысӑк та туслӑ йышпа Ҫӗрпӳ районӗнчи хӗрарӑмсен канашӗн пайташӗсем кӑҫалхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Рольсенче вылямасть, сӑнар пурнӑҫӗпе пурӑннӑ чӑваш халӑх артисчӗ Валентина Иванова паян ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Вӑрмарти Зоренька садик ачасене йышӑнма хатӗр. Ӑна нумай пулмасть юсаса ҫӗнетнӗ. Куславкка тӑрӑхӗнчи Тӗрлемесри шкул вара авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗренекенсене йышӑнаймӗ. Икӗ районти пӗлӳ учрежденисенчи лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Вӑрмарти садике 1984 ҫулта сӗтел-пукан фабрикинче ӗҫлекенсен ачисем валли тунӑ. Икӗ хутлӑ ҫурт 50 ытла процент юхӑннӑран ӑна тӗпрен юсама йышӑннӑ. Кунта 19 ҫын тӑрӑшать. Вӗсенчен тӑххӑрӑшӗ воспитательсем. Ҫурта ҫӗнетнипе ашшӗ-амӑшӗ те, кунта ӗҫлекенсем те кӑмӑллӑ. Пӗрре те пирӗн ҫакӑн пек тӗплӗ ремонт пулман. Юлашки вӑхӑтра республикӑра пулса иртекен улшӑнусем шкулсене, садиксене питӗ вӑйлӑ косметический ӗҫ мар, тӗплӗн ремонт туса, улӑштарса, илемлетсе, тасатса, лайӑхлатса пыраҫҫӗ. Эпир ҫавӑншӑн питӗ савӑнатпӑр. Садике тӗпрен ҫӗнетме республика хыснинчен 14 миллион та 100 000 тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫурт тӑррине, чӳречесене, алӑксене улӑштарнӑ, стенасене йӗркене кӗртнӗ. Электричество, шыв тата ӑшӑ тытӑмне ҫӗнетнӗ, кӗҫех кунта 85 ача ҫӳреме пуҫлӗ. Куславкка районӗнчи Тӗрлемесри вӑтам шкулта та юсав пырать. Пӗлӳ ҫуртне 1971 ҫулта хута янӑ. Ӑна тӗпрен ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Ятарлӑ программӑпа вӗренӳ учрежденине йӗркене кӗртме 47 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Кунта таврари 10 ялта пурӑнакан ачасем ӑс пухаҫҫӗ. Кӑҫал 23 вӗренекен пӗрремӗш хут парта хушшине ларӗ. Ҫурта утӑ уйӑхӗнче юсама пуҫланӑ. Контракт тӑрӑх юпа уйӑхӗн 15-мӗш тӗлне хатӗрлесе ҫитермелле. Ҫавна май пӗлӳ кунӗ кунта ачасене кӗтсе илеймӗҫ. Вӗренӳ ӗҫне улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Пуҫламӑш тата тӑххӑрмӗшпе вунпӗрмӗш классем Кармӑш ялӗнче пӗлӳ пухӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне шкула хатӗрлесе ҫитерменни подряд организацине вӑхӑтра палӑртманнипе, строительство материалӗсем тӑрук хакланнипе ҫыхӑннӑ. Ҫакӑн пек чӑрмавсем самаях нумай шкулта пулманни савӑнтарать. Ку шкулсем ҫак 1 сентябрьте уҫӑлман шкулсем ку теҫеткерен те сахалтарах пулни савӑнтарать. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗнтӗ паянхи кун пӗтӗм ӑнлану пур. Ҫак шкулта вӗренекен ачасене мӗнле вӗрентӳ ӗҫне йӗркелесси пирки. Ҫавӑнпа та вӗрентӳ пахалӑхӗ япӑхланмӗ. Паянхи куна пӗтӗм ӗҫе вӑхӑтра туса пыраҫҫӗ. Халь ҫурт тӑррине, урайне улӑштараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Нагоркин, Игорь Ульянов. Коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн пухӑннӑ парӑм явапсӑр ҫынна хваттертен кӑларса яма пултарать. Ҫак кӑткӑс ыйтӑва Шупашкарти ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗ хула администрацийӗпе тимлет. Приставсемпе пӗрле вӗсен кӑҫал кӑна ҫирӗме яхӑн иск пурнӑҫламалла. Грасис урамӗнчи улттӑмӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗнче вырнаҫнӑ ҫак хваттер хула харпӑрлӑхӗнче шутланать. Иртнӗ ҫулсенче унта социаллӑ майпа хваттер янӑ арҫын пурӑннӑ. 2018 ҫулта вӑл ҫурта пӑхса тӑракан компани ярса паракан квитанцисене тӳлеме чарӑннӑ. Коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн 150 000 тенкӗ таран парӑма кӗрсе кайнӑ. Ҫурт-йӗр фончӗ приставсемпе пӗрле арҫынран парӑмне шыраса илес тесе икӗ ҫул хыҫҫӑн чупнӑ. Кӑҫал ӑна суд урлӑ урӑх хваттере кӑларса яма пултарнӑ. Ҫапах та пухӑнса кайнӑ парӑма арҫыннӑн тӳлемеллех пулать. Ҫав парӑм халь управляющи компани ҫинче тӑрать. 150 000 эпир хамӑр ҫынсен укҫине тӳленӗ вӗсемшӗн, ӑшӑшӑн, шывшӑн, электроэнергишӗн. Вӑл ҫавӑнпа та ӑна тӳлес, обязательно тӳлес пулать. Халь урӑх ҫӗре, урӑх квартира панӑ пулсан та вӑл укҫана суд урлӑ все равно эпир туртса илетпӗр. Патшалӑхран тара илнӗ хваттершӗн вӑхӑтра тӳлемен ҫынсем шел пулин те ҫителӗклӗ. Саккун тӑрӑх парӑм ҫур ҫул ытла пухӑнса вӗсене хваттертен кӑларса яма ирӗк пур. Йӗрке хуралҫисене курсанах яваплӑх пирки аса илекенсем те сахал мар. Ун пек чух нумайӑшӗ парӑмсене вӑраха ямасӑр тӳлесе татма тӑрӑшать. Чӑваш Ен диспансеризаци ӑнӑҫлӑ ирттерекен регионсем йышӗнче. Ҫакна Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн канашлӑвӗнче палӑртнӑ. Пирӗн республикӑра пациентсен сывлӑхне тарӑн тӗпчемелле диспансеризаци ытти регионти пекех утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланнӑ. Ҫак ӗҫ икӗ тапхӑрпа иртет. Чи малтан тухтӑрсем ҫичӗ тӗрлӗ тӗпчев тӑваҫҫӗ. Юнри кислород виҫине, унтан биохими тата пӗтӗмӗшле юн анализне пӑхаҫҫӗ, ӳпке тӗрӗслеҫҫӗ. Коронавируспа чирленӗ пациентсенне юн ҫӑралнине пула тромб пуррипе ҫуккине палӑртаҫҫӗ. Тӗплӗ тӗпчев витӗр ковидпа аптранӑ хыҫҫӑн тепӗр 60 кунтан тухма юрать. Пӗр уйӑхра республикӑра пурӑнакан 630 ҫын сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 245-шӗн икӗ е ытларах чир пуррине асӑрханӑ. Ҫак ӗҫе ку е вӑл чире шала кайиччен тупса палӑртас тесе ирттереҫҫӗ. Енчен те пациент кӑҫал диспансеризаци тухнӑ пулсан вӑл хушма тӗпчевпе усӑ курма пултарать. Ҫав вӑхӑтрах коронавирус чирӗ чакма шутламасть. Республикӑра юлашки вӑхӑтра кашни кун 70 ытла ҫӗнӗ тӗслӗх шута илеҫҫӗ. Иртнӗ талӑкра вара 80 ҫын чирлине тупса палӑртнӑ. Тӑхӑр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Усал вирусран хӳтӗленмелли шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Сывлӑх сыхлавӗн министерствин кӑтартӑвӗпе ҫак эрне тӗлне эмелӗн икӗ компоненчӗпе 200 000 ытла ҫынна тивӗҫтернӗ. Коллективлӑ иммунитет шайне 60 процента ҫитерес тесен республикӑра пурӑнакансен тепӗр 14 процентне вакцинацилемелле. Палӑртмалла, ҫӗршыв премьер-министр Михаил Мишустин прививка тунисем хушшинче укҫа выляттарасси пирки йышӑну алӑ пуснӑ. Кӗркунне компьютер ӑнсӑртран 1000 ҫынна суйласа илӗ, вӗсенчен кашни 100 000 тенкӗ тивӗҫӗ. Ҫӗнтерни ҫинчен патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗн харпӑр хӑй пӳлӗмӗнче пӗлме пулать. Пӑрачкав тата Ҫӗмӗрле районӗсенче пурӑнакансене хӑйӑр кӑларакансен ӗҫӗ канӑҫсӑрлантарать. Ку ҫивӗч ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсемпе ҫийӗнчех тӗпчеме тытӑнчӗ, тавлашуллӑ вырӑнсене ҫул тытрӗ. Ку кадрсене эпир Сиява ялӗ ҫывӑхӗнче ӳкертӗмӗр. Карьер Пӑрачкавран 12 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Раҫҫей халӑх фрончӗн эксперчӗсем тӗрӗслевпе килнине пӗлтерсенех кунта ӗҫлекенсем хыпӑнса ӳкрӗҫ. Телефонпа ҫӳлтисем патне шӑнкӑравлама тытӑнчӗҫ. Ял ҫыннисен сӑмахӗпе кунта строительство организацийӗ аслӑ ҫул валли саккунсӑр майпа хӑйӑр кӑларать. Предприятин докуменчӗсем йӗркеллех. Унӑн ҫутҫанталӑк пурлӑхне шырамалли тата кӑлармалли лицензи пур. Анчах та надзор органӗсем тӗпченӗ хыҫҫӑн 60 ытла гектар йышӑнакан лаптӑка ял хуҫалӑх ҫӗрӗнчен промышленноҫ категорине куҫарманни палӑрнӑ. Апла пулсан кунта ака-сухасӑр пуҫне урӑх нимӗн те тума юрамасть. Анчах та кунта йывӑр тиевлӗ машинсемпе экскаваторсен ӗҫ шавӗ тӑрать. Хут тӑрӑх техника кунне 20 рейс тӑвать. Ҫапах та тӗрӗслекенсем ҫакна ӗненесшӗн пулмарӗҫ. Питӗ нумай техника ӗҫлет, экскаваторсем улттӑ. Эпир кунта тӑнӑ чухне миҫе, ну, пӗр 20 МАЗ кунта тата пысӑк машинӑсем хӑйӑр турттараҫҫӗ. Эпир ҫак ӗҫ пирки ӗнтӗ прокуратурӑна ҫырса тӑмӑр, ҫут ҫанталӑка сыхлас прокуратурӑна тата Росприроднадзора. Вӗсем административлӑ ӗҫ уҫнӑ ҫакӑн пирки тӗрӗслеҫҫӗ. Эпир кунта 25 минут хушшинче пӗр 25 машин тиесе тухса кайнине куртӑмӑр. Журналне пӑхсан вот ӗнер пӗтӗм кунӗпе, талӑкӗпе, кунӗпе мар, талӑкӗпе 20 машин кӑтартнӑ. Ҫӗрсене промышленноҫ категорине куҫарманнипе район хысни те тӑкак тӳсет. Ку ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе Пӑрачкав администрацине ҫул тытрӑмӑр. Анчах та ҫурта турникетран шаварах кӗме май килмерӗ. Муниципалитет ертӳҫи Евгений Лебедев пире йышӑнасшӑн пулмарӗ, ӗҫлӗ пулнипе сӑлтавларӗ. Халӑх фрончӗ ку ыйтупа Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорне ҫырупа тухнӑ. Ведомство яваплӑ ӗҫлесен хӑйӑр кӑларакан предприятие тӑпрасене пӗтернӗшӗн 40 пинрен пуҫласа 80 пин тенкӗ таран штраф кӗтет. Тепӗр ҫыру республика прокуратурине кайӗ. Йӗрке хуравҫисен вырӑнти пуҫлӑхсен ӗҫне тӗпчесе хак памалла. Тӗрӗслев ирттернӗ чухне общество пире ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗршӗнче пӗве тӑвасси пирки документсем панӑ. Ҫак документсемпе ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗсенче ҫӗрсенче пӗве тума ирӗк парать. Ҫапах та пӗве тӑвакан организацин чавнӑ хӑйра юнашар купаласа хума ҫеҫ юрать. Кунта вара ҫӗр айӗнчи пурлӑха йывӑр тиевлӗ машинсемпе кӑнтӑр кунӗнчех турттараҫҫӗ. Ҫак тӗслӗхе халӗ полицисем тӗпчеҫҫӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Мӑн Улхаш ялӗ ҫумӗнче хӑйӑр кӑларакансене те халӑх фрончӗн хастарӗсем тӗрӗслевпе килни кӑмӑла каймарӗ. Васкаса ҫитнӗ пуҫлӑхсем малтанласа хӑратма, видео ӳкерме чарма пикенчӗҫ. Анчах саккунсене аса илтерни вӗсене хӑвӑрт лӑплантарчӗ. Ҫутҫанталӑк прокуратури кунта строительсем геологи ӗҫ-хӗлне проекта пӑсса пурнӑҫланине тупса палӑртнӑ. Ҫакӑ, сӑмахран, ҫӗр айӗнчи шыв ҫулӗсене сиенлетме пултарать. Ҫакӑншӑн пурлӑхпа усӑ куракана харӑсах икӗ статьяпа административлӑ явап тыттарнӑ, йӗрке пӑснине тӳрлетме хушнӑ. Кӳршӗлле Дубовка поселокӗнче пурӑнакансем те ахальтен мар шикленсе ӳкнӗ. Ял карьертан ҫӳлерех вырнаҫнӑран ҫӑлсенчен шыв ҫухалас хӑрушлӑх пысӑк, теҫҫӗ ҫынсем. Ҫитменнине хӑйӑр кӑлармалли чикӗ пахчасем патнех ҫитнӗ. Кунта санитари нормисене пӑснипе пӑсманнине тӗрӗслеме Роспотребнадзора ҫырупа тухӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн районсенчи уйрӑмӗсем пӗринчен тепри хастар ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак кунсенче пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева Ҫӗрпӳ районӗнчи маттур ушкӑнӑн кӑҫалхи ҫичӗ уйӑхри ӗҫне пӗтӗмлетнӗ ҫӗре хутшӑнчӗ, ҫитес ҫулхи тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Тӗлпулу вырӑнӗ Рынкӑ ялӗнчи культура ҫурчӗ. Унта тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшакан, ҫав хушӑрах обществӑлла ӗҫрен те пӗртте юлман Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи хӗрарӑмсем пӗрле пухӑнчӗҫ. Пурӗ районта 17 ушкӑн ӗҫлет. Пысӑк та туслӑ йыша ертсе пыракан Наталия Ильинан каласа памалли чылай. Ҫулталӑк вӗҫленмен-ха, курӑмлӑ ӗҫӗ вара сахал мар. Районти хастарсем халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарассине, ҫамрӑк ӑрӑва ырӑ тӗслӗх кӑтартса тӑван тӑрӑха кирлӗ ҫынсем ӳстерессине, ашшӗ-амӑшӗпе ачисен хутшӑнӑвне тӗрӗс йӗркелессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑрури ҫемьесем ӗнтӗ пирӗн районта сахалах мар. Ҫавӑнпа та вӗсен шӑпи пире те ҫав тери пӑлхантарать. Эпир вӗсемпе те ӗҫлемешкӗн тӑрӑшатпӑр. Вӗсене тӗрлӗрен кружоксене ҫӳремешкӗн, тӗрлӗрен ял тӑрӑхӗнче пулса иртекен ӗҫсене хутшӑнтармашкӑн тӑрӑшатпӑр. Пирӗншӗн ҫав тери ҫемьере килӗшӳ пулсан, ачасем телейлӗ пулсан, хӗрарӑмсем чӑнах та пире ҫав питӗ паха. Чӑваш Енре иртекен тӗрлӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем ахаль те пур ӗҫре хастар хӗрарӑмсене аталану ҫулӗпе малалла утма хавхалантараҫҫӗ. Кӑҫал, сӑмахран, «Эпӗ хӗрарӑм» конкурс анлӑн иртрӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен унта тӑххӑрӑн хутшӑннӑ. Паллах, хӗрарӑмсем ҫав таранччен сӑпайлӑ. Вӗсем хӑйсем ҫинчен каламашкӑн именеҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫӗсем ҫав тери пултаруллӑ хӗрарӑмсем пулсан та хӑйсем ҫинчен калама именеҫҫӗ. Мӗнле эпӗ хам ҫинчен каласа парӑп-ха теҫҫӗ. Паллах та, калаҫнӑ хыҫҫӑн, ӗҫленӗ хыҫҫӑн тӑхӑр ҫын хутшӑнчӗ. Эпир вӗсемшӗн ҫав тери савӑнтӑмӑр, вӗсемшӗн сасӑларӑмӑр, паллах. Ашшӗсен канашӗн пулӑшӑвӗсӗр те май ҫук кулленхи ӗҫре. Ку енӗпе ҫемье пуҫӗсен, тӗрлӗ предприятие ертсе пыракан арҫынсен ҫирӗп тӗревне аван туйнине палӑртрӗҫ канашлура. Пӗрлехи ыркӑмӑллӑх акцийӗсем те ӑнӑҫлӑ иртеҫҫӗ Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче. Шкула хатӗрленӗ вӑхӑтра халь акци пырать пирӗн. Ҫемьесене пулӑшу парас пирки вӗренмелли хатӗрсем илмешкӗн, кӗпе-тумтир илмешкӗн ҫавӑн пекех пулӑшатпӑр эпир. Пирӗн предпринимательсем ҫав тери активлӑ хутшӑнаҫҫӗ ку ӗҫе. Хӑйсем ачисемпе пӗрле, ҫемьепе пӗрле магазина кайса вӗсене валли мӗн кирлисене илсе парса хӑйсем укҫа тӳлеҫҫӗ. Вӗсем ҫав тери хавас куншӑн. Калаҫӑва информаци технологийӗсен аталанӑвӗн ассоциацийӗн ертӳҫи Владимир Лидерман та хутшӑнчӗ. Вӑл ял ачисем умӗнчи малашнехи ҫулсене епле майпа уҫса пырассине, мӗнле ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма май пуррине каласа пачӗ. Кашни хӗрарӑм ырӑ сӑмаха, мухтава, унӑн ӗҫӗсене пысӑка хурса хакланине тивӗҫ, палӑртрӗҫ пухӑннисем. Канашлура Ҫӗрпӳ районӗнчи хастарсене тав хучӗсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех Союза ертсе пыракан Наталья Николаева ҫывӑх вӑхӑта палӑртса хунӑ тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри – Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен ячӗсене ӗмӗрлӗх асра хӑварассипе малалла ӗҫлесси. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче 40 ҫула яхӑн ӗҫлекен Валентина Иванова чӑваш халӑх артисчӗ паян ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Унӑн кун-ҫулӗпе тата пултарулӑхӗпе Марина Карягина кӑсӑкланса паллашрӗ. Ӗҫе уява кайнӑ пек ҫӳретӗп текен Валентина Иванова чукун ҫул хӗрринче Канаш районӗнчи Уйкасра ултӑ ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Унталла-кунталла вӗлт те вӗлт хутлакан пуйӑссем хӗрачана ӗмӗт тӗнчине илсе кайнӑ. Ӑҫта ларса ҫитме пулать-ши вӗсемпе? Ҫӗр ҫинче мӗнле пысӑк хуласем пур-ши? Пӗчӗкскере балерина пулас килни канӑҫ паман. Эп телевизорпа питӗ балет курма юрататтӑм. Балет кӑтартсан эп урок та туман, урамра та чупман. Вара пӑхса лараттӑмччӗ, питӗ килӗшетчӗ. Вара эп балерина пулма шутланӑ. Тӑраттӑм мӗне зеркал умне трильяж пурччӗ пирӗн. Вара унта урасене те ҫӗклеттӗм, пӳрне ҫине те тӑраттӑм. Ачаран илӗртнӗ пуйӑс ял хӗрне Мускаври Щепкин ячӗллӗ театр аслӑ шкулне илсе ҫитернӗ. Драма артисчӗ пулас ӗмӗтпе ҫунатланнӑ ҫамрӑксем пилӗк ҫултан Шупашкара классиксен пьесисемпе лартнӑ тӑватӑ спектакльпе таврӑннӑ. Дипломсӑр пуҫне Валентина аллинче ҫулталӑкри ывӑл пулнӑ. Тӑваттӑмӗш курсра чухне вӑл пӗрле вӗренекен Иван Ивановпа пӗрлешет. Вӑл питӗ чее. Вӑл манран ыйтман та, качча пыма эс ман килӗшетӗн-и тесе те ыйтман. Эпир урампа уҫӑлса ҫӳретпӗр хула, Мускав хули урамӗпе. Вӑл каласа пырать. Ҫавӑн чухне пӗрлешетпӗр, малтан унта каятпӑр, кайран кунта каятпӑр. Хам та шутламарӑм та, тума мӗне ӑнланса та ӗлкӗреймерӗм, качча тухрӑм та пӗртте шеллеместӗп. Ҫырпар ҫын ку. Унтанпа виҫӗ ача амӑшӗ 38 ҫул Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцени ҫинче. Вуншар спектакльте тӗп сӑнарпа куракан умне тухнӑ Валентина Иванова. Пурте асра юлмалла витӗмлӗ. Хӑйшӗн вара чи-чи хаклисем Александр Артемьевӑн Салампийӗпе Константин Ивановӑн Нарспийӗ. Родионов лартнӑскер тӳр килчӗ Константин Иванов 100 ҫул тултарнӑ ятпа уявра Ҫак сӑнара выляма Башкиринче Константин Иванов ҫуралнӑ ялта сцена ҫине ҫинче выляни вӑл маншӑн питӗ пысӑк чыс тесе шутлатӑп. Сцена урамра, клуб ҫук ун чухне вӗсен эпир Котеевпа, Котеев Сетнер пулса. Мӗн чухлӗ халӑх пӑхса лараҫҫӗ. Рольсенче эпӗ вылямастӑп, сӑнар пурнӑҫӗпе пурӑнатӑп, тет Валентина Аркадьевна. Ялан шыраври артист ҫитӗнӗвӗсемпе лӑпланса лармасть. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑл чылай конкурс ҫӗнтерӳҫи. Ҫӗршыв тӑрӑх гастрольте ҫӳренӗ чухне те, театр фестивалӗсенче те чӑваш халӑх артисчӗ хатӗрлекен тӗрлӗ характерлӑ рольсене хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ, уйӑрса палӑртаҫҫӗ. Эп пӗлетӗп, эп ӗненетӗп, эсех тӗрӗссине калатӑн вӗсем мар. Сан чӑн-чӑн юрату пулнӑ тесе ӗненетӗн пулсан, апла пулнах вӑл пулнӑ. Эс ӑна хӑвпа пурӑнаканнине ан кӳрен. Вӑл чӑнах та кӗвӗҫсе кулать-и тен? Мучи тупата пулнах. Пӗтӗмпех пулнӑ. Студент вӑл, французчӗ, Гастош ятлӑччӗ, пӗчӗк хура сухаллӑччӗ, лаппа ҫутатнӑ атӑпа ҫӳретчӗ. Хӑть вырӑнта хаҫа ҫапса ӳкертӗм. Мӗн пек юрататчӗ вӑл мана. Эп пӗлетӗп. Эп ӗненетӗп, эп пӗлетӗп, эп ӗненетӗп. Юлашки ҫулсене илес пулсан Валентина Иванова ытларах Арсений Тарасов пьесипе лартнӑ спектакльсенче палӑрчӗ темелле. Мӑшӑрӗ сцена ҫине кӑларнӑ салтак шӑпинче Таня, Валерий Яковлев лартнӑ «Вӗҫсе иртеҫҫӗ кайӑксем» хайлавра Элеонора, Инҫет телей ҫутинче Кӗтрин. Сӑмах май, ку спектакльпе Чӑваш академи драма театрӗ Раҫҫей патшалӑх премине илме тивӗҫ пулнӑччӗ. Ман хамӑн пурнӑҫа тата такампа пайлас килмест. Ах, ӑнланмалла, Кӗтри! Хальлӗхе Лисука пулӑшмасӑр тӑма пултараймастӑп эпӗ. Унӑн ӑнӑҫсӑр пурнӑҫӗшӗн хӑвна айӑплӑ тесшӗн-и каллех? Тата хӑҫанччен ҫаплах шутласа пурӑнасшӑн эсӗ? Тата мӗншӗн айӑплӑ вара эс ҫав териех? Кӗтрин, кун пирки калаҫнӑ эпир санпа. Тен, калаҫса пӗтермен? Тен, Павлик санӑн ачу? Мӗн калаҫан эс, Кӗтрин? Кӗтрин, эсӗ-и ку? Эпӗ те. Эпӗ те мар. Аслӑрах ӳсӗмри артистсем тӗслӗх кӑтартнипе Валентина Ивановӑн та сцена ҫинче тепӗр 20-30 ҫул куракана савӑнтармалла пултӑрччӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарта ялхуҫалӑх ярмӑрккисенче икӗ эрнере тӑватӑ тонна ҫӗрулми сутнӑ. Кун пирки хула администрацийӗнчен пӗлтереҫҫӗ. Ятарлӑ лаптӑксем тӗп хулара ҫурла уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ Шупашкар, Ҫурҫӗр тата Николаевски суту-илӳ комплексӗсенче. Фермерсене вырӑнсемпе тӳлевсӗр тивӗҫтереҫҫӗ. Икӗ эрнере ярмӑрккӑна ял хуҫалӑх продукцийӗ туса илекен 34 хуҫалӑх хутшӑннӑ. Вӑл шутра уйрӑм ҫынсем те, пысӑк предприятисем те. Тӑватӑ ытла тонна ҫӗрулми, пӗр тонна ытла ытти пахча ҫимӗҫ сутнӑ. Ҫавӑн пекех сыр, пыл, улма-ҫырла хунавӗсем лайӑх каяҫҫӗ. Пенсионерсене тата сусӑрсене тавара киле илсе тӳлевсӗр ҫитерсе параҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе виҫӗ машина уйӑрнӑ. Канмалли кунхи ярмӑрккӑсем авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшчен ӗҫлӗҫ. Ун хыҫҫӑн тепӗр эрнеренех йӑлана кӗнӗ кӗр парнисем уҫӑлаҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫар ҫыннисем Мускав облаҫӗнче иртнӗ ӑмӑртуллӑ тӗрӗслеврен пысӑк ҫитӗнӳпе таврӑннӑ. Халӗ вӗсем Раҫҫей гвардин ятарлӑ ҫар уйрӑмӗн чи сумлӑ беретне тӑхӑнма тивӗҫ. Паттӑр салтаксемпе Алексей Енейкин тӗл пулчӗ. Кулленех йӗрке хуралӗнче тӑракан Раҫҫей гвардийӗн салтакӗсем ҫын ҫинче пичӗсене те кӑтартмаҫҫӗ. Вӗсен тивӗҫӗ хӑрушлӑх сиксе тухас пулсан йывӑрлӑха лекнисене пулӑшса тӑшмана чарасси. Ҫак ӗҫре чи пахи ҫирӗп сывлӑх пулни. Уйрӑмах паттӑррисем ҫулсерен ятарлӑ тӗрӗслев витӗр тухса хӗрлӗ берета тивӗҫеҫҫӗ. Нумай пулмасть Мускав тӑрӑхӗнче иртнӗ черетлӗ тупӑшусенчен икӗ чӑваш боецӗ ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Салтакран килнӗ хыҫҫӑн 2016-мӗш ҫултанпа ятарлӑ ҫар ушкӑнӗнче тимлекен Алексей Кун пирки тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Пӗрле ӗҫлекенсен йышӗнче хӗрлӗ беретпа ҫӳрекенсем ӑна яланах хавхалантарнӑ. Вӗсем ҫине пӑхса тӑрса эпир хамӑр шалти ӗмӗтсене тата вӑйлӑрах ҫӗклентертӗмӗр. Хатӗрленсе эпир те ҫавӑн пек кайса хамӑра тӗрӗслесе пӑхма шухӑш тытрӑмӑр. Алексей юлташӗсемпе пӗрле тӗплӗн хатӗрленсе пысӑк шанӑҫпа ҫула тухнӑ. Балашихӑна ҫитсен тепӗр тапхӑр полигонта ӑсталӑхне туптанӑ. Унтан теорипе тест тӗрӗслевӗ витӗр тухса яваплӑ тупӑшусенче сывлӑх ҫирӗплӗхне кӑтартнӑ. Тӗрлӗ регионтан пухӑннӑ 60 ытла ҫынран вуннӑшӗ пӗрремӗш тапхӑртан малалла куҫайман. Тӗп трасса ҫинчи старта 53-ӗн тухнӑ. Тӗрлӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнсе шывлӑ вырӑнсене, ту вырӑнӗсене Шурлӑхлӑ вырӑнсене иртрӗмӗр. Финиша вара ушкӑнран тӑхӑр ҫын ҫитрӗ. Малалла вара чупса тухнӑ хыҫҫӑн вӑй виҫсе машина урапине ҫавӑрса пӑрахмалли 30 метр пулчӗ. Ун хыҫҫӑн алӑпа перекладина тӑрӑх вунӑ метр тухмалла пулчӗ пирӗн. Шыв-шур хыҫҫӑн йӗпе тумпах ҫӗр ҫийӗн шума, ларса утма тата ытти хӑнӑхтарусене пурнӑҫлама тивнӗ. Ҫитменнине салтаксем ҫинче броня, шлем, противогаз, аллисенче автомат. Юлнӑ-юлман вӑйпах хӑйӑр тӑрӑх малалла ӑсталӑх мелӗсене кӑтартнӑ. Чӑрмавлӑ ҫул хыҫҫӑн ятарлӑ экзамен тытакансен автоматран персе палӑртнӑ тӑшмана лектермелле пулнӑ. Унтан салтаксем акробатика ӑсталӑхне кӑтартнӑ. Унта ҫурӑм ҫинче выртса урасем ҫине тӑмалла пулчӗ. Ун хыҫҫӑн макета пырса тапмалла пулчӗ пирӗн. Малалла вара чупса пырса сывлӑшра сиксе ҫаврӑнмаллаччӗ. Кашни этапра ура ҫине тӑмалла. Ҫӗнтерӗве палӑртакан чи йывӑр та яваплӑ тапхӑр ҫапӑҫу ӑсталӑхӗпе паллаштаракан тупӑшу пулнӑ. 12 минут хушшинче виҫӗ тӗрлӗ инструкторпа ҫапӑҫрӑмӑр. Ҫӑмӑл мар, но хатӗрленӳ хӑйӗнне турӗ. Ҫавӑнпа та сдавать турӑмӑр. Берета тивӗҫ пултӑмӑр. Алексейпа пӗрле ҫак хисепе Шупашкартан пӗрле пынӑ Владислав тивӗҫ пулнӑ. Пӗр куна тӑсӑлакан тупӑшу чылай ҫыншӑн ҫав тери йывӑррӑн иртнине калать вӑл. Ҫапах та ҫӗнтерӳ хакӗ салтаксемшӗн темрен паха. Хӑш-пӗр регионсенчен пилӗкшер ҫын килнӗ. Пилӗкшер ҫынран никам та илеймен. Но пирӗн ачасем маттур. Виҫӗ ҫынран иккӗшӗ ҫак краповый берета тӑхӑнса ҫӳреме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Вӑл кӑтартать Вӑл кӑтартать пирӗн подразделение, отряд мобильное особого назначения Чӑваш Республикин питӗ пысӑк шайра. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫей гвардийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче ӗҫлекен ултӑ ҫыннӑн ҫакӑн пек хӗрлӗ берет пур. Пиллӗкӗшӗ ятарлӑ уйрӑмра тимлет. Малашне ҫак кӑтартусене лайӑхлатмалли ҫӑмӑллӑхсем кунта ҫителӗклӗ. Майсем хатӗрленме вӑхӑчӗ службӑпа командировкӑсем пулнӑ. Ытлашшиех пулман пулсассӑн халь хальтерех ӗнтӗ. Пирӗн хатӗрленме майсем ытларах, вӑхӑчӗ те пур, ҫамрӑкӗсем те пур. Халь килекен ҫамрӑксен, ман шутпа, пуласлӑхӗ аван. Йӗрке хуралӗнчисен ретне хутшӑнса пыракансен йышӗнче талпӑнуллӑ ҫамрӑк нумай. Вӗсенчен пӗри халь кӑна хӗрлӗ берета тивӗҫнӗ Алексейӑн шӑллӗ Александр. Вӑл та кунта салтакран таврӑнсан килнӗ. Мӗн пӗчӗкренех кӑмӑл пулнӑ ман ҫакӑн пек ӗҫре ӗҫлеме. Сывлӑх, лайӑх, кӑмӑл пур. Пӗчӗкренех ӗмӗтленсе пурӑннӑ ҫак ҫакӑн пек ӗҫре ӗҫлеме. Унтан тата тете ман ҫак ӗҫре ӗҫлет. Ун хыҫҫӑн ун ҫине пӑхса ҫавӑн пек ӗҫлеме кӗтӗм салтак хыҫҫӑн. Халь кӑҫал тете хӗрлӗ берет тивӗҫ пулчӗ тӑхӑнса ҫӳреме. Малашне ӗнтӗ хамӑн та кайма кӑмӑлсем пур. Маншӑн ӗнтӗ вӑл питӗ вӑйлӑ, питӗ пысӑк хавхалану. Хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлама пултаракан хӑюллӑ салтаксен черетлӗ тупӑшӑвӗ авӑн уйӑхӗнче пулмалла. Унта Чӑваш Енрен тӑватӑ ҫынна яма палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри хӗрлӗ берет тӑхӑнассишӗн хӑйӗн вӑйне иккӗмӗш хут тӗрӗслеме хатӗрленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Святослав Петров. Паян панулми сӑпасӗ уява халалласа ире чиркӳсенче кӗлӗсем иртеҫҫӗ. Ҫак кун Иисус Христос хӑйӗн вӗренекенӗсем умне Фавор тӑвӗ ҫинче курӑннипе ҫыхӑннӑ. Паян чиркӗве кайса панулми ҫвети тӑваҫҫӗ, сӑваплатнӑ ҫимӗҫе ҫинӗ чухне мӗн пирки ӗмӗтленен ҫавӑ пурнӑҫа кӗрет. Халӑхра ҫак уявччен панулми ҫиме юрамасть теҫҫӗ. Паян унтан кукӑль тата ытти апат хатӗрлесен ҫулталӑк ытлӑ-ҫитлӗ иртессе ӗненеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех уяв кунӗ эрех-сӑра ӗҫме, хирӗҫме юрамасть, кӳрентерекенсене каҫарма сӗнеҫҫӗ. Панулми сӑпасӗ кӗркунне ҫитнине пӗлтерет. Ҫак кунтан йывӑҫ ҫулҫисем курӑк сарӑлма пуҫлать. Ӗлӗк панулми сӑпасӗнчен кӗрхи тырӑ акма тухнӑ. Сӑмах май, ку иккӗмӗш сӑпас. Пӗрремӗшӗ ҫурла уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче пыл сӑпасӗ пулнӑ. Виҫҫӗмӗшӗ мӑйӑр сӑпасӗ ҫак уйӑхӑн 29-мӗшӗнче.